pini neli kaniye ke la ke rat atum phan ke than ya phan irui ba ka prang borsing rong phar polo di alang li nang itum press club ko polo ko solo ko bang so press club lo ne dipu press club a president neli long bang lo bang ini CEM Tuliram rong hang ke hai si nang toy si alang li bang lo la si alang li ni phan nang arju CEM ni li phan nang challenge lo six schedule lo putha lam che dan ni pula la solam la si ni li lam ka che dan ya phan chi sik lo ma chi sik sema ko si ni li phan nang arju Nili natupen nili arnisi dongkata ningye tanglo bang solam ki punangya bang ala pohelo six schedule ke isia constitution la ke det ki kimaron la pe non elitum karbiang long ke elitum a det virbom tanglo long recap ta ke chetum ban che hodai tanglo la pen council election ka pedo voter list ka selam aron ta selam hai hedet tanglo la pen ke karbi ingjermar atum ta aot ka no kam ta claim dun tanglo to kam ke claim se ta ke che tom phan ka pheri pe na jo council dum ta ka arrest je phan la pen hasti ki pija phanda hai he de tang lo elitum council atum ta itum imp mla cem atum anta fere pik lo ke che atum phan elitum adet ver lo pukeson te elitum fere re da je pod la si six schedule alam ke neli hello ke than ching akeng ki ot sikar dom teti lapot ka challenge po bang amastor pan ka challenge puga pir thege jok ta claim kle agyan ke do tum an ke claim kle son ge la challenge le lo che than nang sar po bang ye choki la son bang ye jok ta ning ye la ke la son ji bo sar po bang ke hala abut pen ke a student tum ta charlie o thek o phi ka student tum ta thek munak ta ye plan lo la tu ke akang tu ya degree an pode dun tu era pike la si la son hot ke student tum ta master tum men che than nang sar la son ji bo sar po bang ke than tan nang che dan yang perem de ji sar po bang nang pu pe le sar ben nang pu tum te po bang hala sar bang phanda jok ta pu pe de ji le pe the ta ka la la si non ke ni tum phan aphl si tum phan CEM tum nar dom nai pelen tum puali setan ni tum ka chingnia bang ke six schedule la pen constitution ke la ke lam ka che dan ra bang audience tum nang pang nek nun soi na la puson adima bang kali ala alam ali la ke ili tum nili apraman ta pupong no ni ke entertainment ke ni ning dok de lai ho alam ke lam che than na setala six schedule autonomous state alam six schedule alam constitution alam law alam ke lage adjustment ke constitution la pen alam constitution bang lage ka chedan nahi te ha parliament no si chedan ni lage la pen lam chedan ni te parliament no kalite state assembly no la pen kalite council no si chedan ni non ne litungi pu bangela hello lam ka chedan debate po bang ni tum ning dok ti chethan ge chethan nang discussion abang eduna discussion ji pulo tang te council long conference hall do ge di la sin ne lihala borsing rong phara ke hai phanta than nun lo da conference hall do CEM MSc atum an hadak do etno la penili tum APHLC atum anta ake hoya tum an ke do et po hada ka che bohong nahi ka che debate nahi pali alam le che than pe mia na pusi ni li pu na
discussion नहीं alam के था नहीं लगे mission alam lagi discussion claim lote dah lam ka debate pura bang napang nik dun soy jadi hala la si pudam o nak lo seta neli than nun lo lagi je long apa je tong more juice na son je long apa je tong po monet dum lang dun prong po richard dep dun po hang dun jo po ani ngarong je pi dun po la son ke nang nik ni la bang ning dok dik je long apa je tong son bang ke entertainment la ning dok dik serius alam constitution date kiki maron alam se je thanji lale kang nek soi akam lagi do ji malale lahilo ni ki pugang tung la pen rat tu mantala si ningye tu det la tema CEM metang mata rat ang no si ningye la pen ke arni si borsing rong par ke hai aphananang toy lo la ko ni li borsing rong par ke hai bang hini alang litum ke bang inod bang photo nang tili dun lo inod bang borsing rong par ke hai bang nar juglo lahilo sala alang litum ang no si ningye chot lang rat ang no ke ningye ye det lang la si pini rat ang no ke ningye rat ang no arni si ningye lo dong ka lo ta la pu formally bang ningye ye lang la si non nang litum ang no la bang solam ngai that Siksidul aku tak postame debate kali discussion pula tangte na litum ini rapat ji la bosi nang lini discussion bang debate po bang discussion bang la ke ini rapat ta mi lagi mesen alam lagi tangte la debate po long bang chetong don de debate po ni tu mu pen pula ke je long lo pa ye tong son mu ni tum di kali ahok man kali ma di kalang ni mu bihu lo te bihu aho thek long le ken January 13 14 ar ni en je long lo pa ye tong ni mu ni tum hang nun jo ti ti ani ngarong ji pi dun po ya tu je BJP atung ke kupunang lipan BJP Chelsea atung ke 60 dolar lam ke आधा से tham terti full bang tham thede de tipu ko wa ana ko kon la si hala full bang alang litum discussion long pan ye na nang pe than nang ni litum man ta ni litum ke thek nai lo kule ni tum kai ta pu pe ge di muthe alam ke ho flut bang ne li lo ke than ke cheng bang le lo ni tum APHLC tum si ke than cheng lo a prang ke 6 schedule implementation committee pu pen si cheng lo la phi ke 24 plus organization pu pen si cheng lo la pen non phi ke APHLC pu pen si cheng lo isi vet aport lo la ke than ke ni tum lo mane 60 dollar puthak than lo stame half truth po lam se half truth alang litum pula hai full truth lang pe than nang hai alang litum ke than hai ne litum ba ne litum ta char lidum thu po